Saya nyariin Mayanya. Mayanya ada. Kagak ada, Maya kerja. Ngapain lu nyari-nyari anak gua? Lu mah cowok kagak ada kerjaannya, madesu. Gemes banget gua sama lu, nyamperin anak gua mulu. Sana lu pulang. Gedek banget gua ngeliat muka lu. Sana. Ya Allah. Si Tatang kemana ini? Si Tatang lu cariin kemana ini ya? Kemarin Remo, Tatang kayaknya pada berantem nih. Kayak Sembah juga kayaknya ada masalah ini dia bertiga ini. Ada apa gerangan? What's wrong begitu? Kalau kata orang sono. What happened? Ini harus ada yang diklarifikasi nih. Gua harus cari mereka untuk mengklarifikasi ke hitam putih. Biar kayak anu, apa tahu. Cari dulu dah. Hah, berantem mulu sih pada gembel. Hah, kocak lu pada. Cuaca hari ini panas banget ya. Lah, nggak jadi Jawa gua. Mana orang berngebut-ngebut aja. Pada pengen beol kali ya. Beli kopi kali. Beli kopi dulu ah. Mel, lu udah 2000 gak? Ada nih gua 2000. Nah, enak nih beli jasus nih gini hari. Iya udah dah, Dah. beli aja yuk. Iya, ayo dah. Ayo dah, ayo. Ayo. Ya, Bima, udah, nggak usah dah. Udah main bola aja yuk. Kacang waras pakai agis kacang ini. Seret banget kacang. Wah, nggak sia-sia gua ngopi gini. Sofa gua empuk banget. Ini kali kedatangan tamu yang penting, apa yang kagak penting. Mau Romano mah yang kagak penting mulu sih kemari. Mau nggak apa-apa dah, paling kagak gue endahin tamu gue mah. Ini belakang sih top banget ini. Wah, tuh mau ada nobar sini nih. Nobar antar warga perang. Wah, sereman. Nonton bola, panjat pinang, yang penting nobar dah, udah gue siapin. Tapi biar kata empuk, ini belakang cakep, kalau puyeng mah puyeng aja rasanya ya. Ah, ringsung gua. Bang Hasan pakai mau jodohin gua lagi. Masih Maya. Tapi satu sisi gua roman resep juga ya. Kalau gua perhatiin emang waduh putih banget. Iya. Romana kalau minum Orson tuh bisa kelihatan itu saking putihnya. Ah, wah, bleget dah pusing gua. Pusing, pusing. Oi, Bang, berebut bae. What? Kenapa lu? Main bola. Wah, ngeledek lu ya. Bubar nggak lu? Hah? Kelilit benang pada kocak lu ntar lu. Wah, no dia no, si Tatang. Ada sih. Astagfirullah. Assalamualaikum. Wah, aduh. Gue cariin kemana aja. Ternyata asik juga main bola nih. Ayo kita radio kali ya main bola yuk. Ayo. Ayo. Gua tim sini dah. Ayo. Enak aja. Ayo jambu. Lu ngapa sih sama sembal itu kemarin? Gua lagi nyari layangan lu pada berantem, gua liat-liat lu berdua. Berantem? Ya itu kemarin di taman. Kagak. Kagak bagaimana sih? Oh, yang kemarinan ya? Itu kemarin gua tinggal berdua-dua, gua tinggal begitu. Nih, sebenarnya mah ada deh ceritanya. Cerita apaan? Coba lu ceritain ke gua. Jadi ceritanya begini. Kemarin, Maya di depan. Gua ngeliat dia, gua paranin dong. Gua tanya, mukanya ditekuk aja lagi. Gua tanya, dari mana lo? Iya. Gue dari tempatnya Remo, kata dia gitu. Ada masalah lu sama Remo? Gitu. Gua ajak dia ke sini. Curhat dia masalah Remo. Bilang kalau Remo ambekan, cemburuan. Dalam hati gue berkata, Remo jelek, pakai belagu segala, gimana cakepnya? Begitu. Lu salah tangkep. Begitu ceritanya. Begitu ceritanya. Lah gue dituduh, gue nganuin Maya. Gue yang dituduh, gue suruh minta maaf, ada-ada aja juragan. Ah, juragan gimana sih juragan? Tahu. Cuman emang lebih baik kita minta maaf, minta kalau ada dia kita minta maaf dah kali gitu, kagak apa-apa, iya. Iya. Cuma emang lagi gara-gara perempuan sih emang kagak jauh-jauh. Dunia ini perempuan lagi, perempuan harta tahta wanita. Wanita. Bukan kira waria kali. Ah. Ya gue sih sama sebenarnya kagak ada masalah gitu, cuma gue rada anu aja gitu. Lah gue suruh minta maaf, ah, oh enggak. Biarin aja, biarin dia. Remo berarti nih. Iya, emang dalang sama dia. Oh, dia yang main wayang tuh, dalang. Hah? Bukan ya? Aduh, gue mau jokesnya apaan ini? Nggak usah Iya, deh, udah nggak usah nungguin dijoksin. sembal datang aja udah. Sembal datang aja dah. Kagak datang-datang lagi ya. Aduh. Kerjain gua, sialan. Bocah kampret. Gua kebobolan mulu. Gua minta jambul aja udah. Suwe. Ini sialan pada tuh. Kampret kebon. Empat buat gua rasanya. Wah, dia loh. Bal. What? Duaan aja lu. Sini, sini, sini. Kebetulan. Ya. Urusan apa lagi sih ini? Halo. Sini, sini, sini ya Allah. Oh, Ini duduk. apa banget lagi? Berantem betul. Lihat tuh sini. Lu berdua. Coba, coba, salam, salaman, salaman tuh. Gua mau lihat. Wow, sedikit lagi. Udah nih, udah jelas, udah salaman. Banyak Dua kali rontok tuh dosa-dosa lu. Oh, iya. Habis salaman. Betul banget itu. Gua mau ngasih tau yang bener. Jangan pakai pada marah-marahan. Lah, tadi siapa yang marahan ya? Kagak, nggak marahan Kagak gua. marahan, cuma Siapa yang marahan? anu aja gitu. Cuma dalangnya si ini aja, dalang Rambu Anarki. Bukan. Dalangnya si Remo noh. Remo ya. Galang kali itu. Itu mau galang, bukan. Leged. Iya. Emang dia emang udah. No, orang no. Siapa? Oh, si Remo. Lu tenang-tenang aja di sini berdua. Dia gua yang ngurusin. Ya urusin dah. Gua gulingin dia ntar di jalan. Tungguin. Iya. Wah. Mo. Mari lu, Mo. Udah lurus dah. Jadi sebenarnya gua ada yang gua omongin nih. Bakal gua omongin Gua ke lu elah. tentang nih. Ngomongin apaan? Udah aja ngomong sini. Tapi klik banget ini panas. Di empang aja kali ya, biar relax dikit. Empang. Wah, gua pengen beberin semua nih. Ya, gua bakal jelasin dah. Empang kali ya? Ya udah. Ya, Yang motor gue tuh. ya udah dah, boleh dah. Empang mana sih, Bang? Ada sini. Ya udah. Iya, sambil ngopi aja. Ya.